Hindi pa sumisikat ang araw, nakatayo na kami ng asawa ko sa labas at naghihintay ng bus. Dadalhin kami nito sa lugar kung saan nagsimula ang aming buhay sa Mindanao. Isa pang pakikipagsapalaran, ngunit ngayon, ito ay hindi amin. Sa huling episode, ipinagdiwang namin ang tagumpay ng aming YouTube channel at nagkaroon ng kahanga-hangang araw sa isang magandang beach. Мы сейчас сидим в автобусе в Тагуме, едем в Давао. И хорошо, что взяли у мамы вот такую шаль, потому что очень холодно. Кондиционер работает тут, даже на всю закрыл я эти заслонки, но дует, холодно, просто морозильник. Ang isa sa aming mga subscriber ay gustong pumunta ng Pilipinas at nakipag-ugnayan kay Boria. Ito ang unang biyahe niya, kaya kailangan niya ng gabay. Nakipagkita kami sa kanya sa Davao Airport. С этой стороны 2 сиденья, а с той стороны тот ряд 3 сиденья. Так что филиппинцев в автобус вмещается больше. В автобусе выдают вот такие билеты, где проставлена цена и дата. Вот так их компостирует здесь человек, который ходит и принимает оплату прямо в автобусе. Ito ang parehong paliparan kung saan kami lumapag ilang buwan na ang nakakaraan. Ibang-ibang itsura nito sa araw. Еще один счастливый человек, который прилетел в страну вечного лета. Matapos ang isang oras na paghihintay, sa wakas ay nakita na namin si Denise na papunta sa amin. Привет, привет! Pagod siya sa biyahe at dali-dali kami pumunta sa bus stop. Хорошо, заходи. Видишь, как здесь 3 сиденья удобно. Ну, наверное, потому что размеры, вот филиппинцы маленькие, и они умещаются. Получается 5 рядов сидений в автобусе, а не 4, как у нас. Nakahanap ako ng apartment sa Tagum sa Facebook ilang araw bago dumating si Denise. Tumawag din ako sa apartment para kumpirmahin na malapit na kaming makarating. Maayos naman ang lahat hanggang sa makarating kami sa binigay na address. Pagdating namin, sinabi sa amin na walang bakante at wala silang natanggap na tawag mula sa amin. Ito ay katawa-tawa dahil ilang oras pa lang namin sila nakausap. Sinubukan naming tawagan muli ang kanilang numero ngunit hindi na ito matawagan. Hindi namin hahayaang sirain ng hindi kasiyasiyang kaganapang ito ang aming araw. May mga kailangan pang bilhin si Denise, kaya pumunta kami sa mall. Приключения продолжаются. Napagpasyahan naming manatili siya sa amin hanggang sa mahanapan namin siya ng isang bagong apartment. Мы опять зашли в Джолиби. Да, и привели сюда Дениса. Пахнет вкусно. Вкусно? Она, правда, узковатая, она такая. Узковато. Но это да, не для постоянного сна. А стоит она сколько? 3,600. Так, а показать они его тоже покажут, да? Sa bahay, kami ni Mama ay gumagawa ng dumplings para sa hapunan. Nice. Professional. Папайя. Я бы сказал, что это какая-то дынка. Да, а оно относится и называется дынное дерево.
Филиппинский вариант. Kinabukasan, dinala ni Boria si Denise sa Mako Center para ipakita sa kanya ang palengke. Nais din nilang magtanong sa mga lokal na umuupa ng isang apartment sa malapit. Si Denise ay nabibighani sa kapaligiran. Sinabi sa kanila ng isang taga roon na may alam siyang lugar kung saan maaari kang umupa ng apartment. Inalok niya na ihatid sila doon sa kanyang motorsiklo. Все, поехали. Nakakatuwa, ang ganitong uri ng transportasyon ay kadalasang ginagamit dito upang maghatid ng mga baboy. Ilang minuto pa ay nakarating na sila sa lugar. Sa kasamang palad, walang mga bakante, kaya patuloy silang nagtanong-tanong sa mga tao. Hello! Is everybody here? Hindi nagtagal ay nakahanap sila ng isang ale at dinala sila upang makita ang apartment. You like this one? The Kevin? This one? No problem. You like? No problem. The water. The water is only maybe also drinking. Okay. I like, we don't think, but I like the place very much. Nagustuhan ito ni Denise at nagpasya siyang lumipat bukas. Para sa tanghalian, gumawa kami ni Mama ng inihaw na isda, salad, gulay, at crab. С приездом, за новую жизнь На Филиппинах. на Филиппинах. Kinabukasan, tinulungan namin si Denise na lumipat sa kanyang apartment. Гуябана? Pagkatapos namin ilipat ang kanyang mga gamit, ay nagpunta na kami sa lungsod ng Tagum. Kailangan ni Denise ng stable na internet para sa kanyang trabaho. Naghanap kami ng kumpanyang makakapag-install ng Wi-Fi. Не нашли мы компанию, которую искали. Оказалось, на том месте какой-то дом уже построен, в другом месте тоже тот офис не работает. Так что в Гугле эти все места, точки вот, неправильно расставлены. Sinabi sa amin ng kumpanyang nahanap namin na kailangan namin pumirma ng kontrata sa loob ng 3 taon. Kaya nagpasya si Denise na limitahan ng kanyang sarili sa mobile internet pansamantala. Pumunta kami sa palengke, bibili kami ng ilang grocery at sasabihin kay Denise kung ano ang mga bagay na magagamit niya sa kanyang tirahan. Like this, sir. Yeah. Oh, I see. Ay, kabot na ito ka. How much? 3,100. 3 вот этих коврика стоят 100 песо. Совсем дешево.
Bumili ako ng ilang kamoteng kahoy at isang bungkos ng pulang saging. Pagkatapos maglibot-libot sa palengke, sumakay na kami ng multicab at umuwi. Ngayon, ay gagawa ako ng isa sa mga paborito kong dessert, kamoteng suman o ginadgad na kamoteng kahoy na nakabalot sa dahon ng saging. Pero kailangan muna naming humingi ng dahon ng saging sa mga kapitbahay. Ayon sa paniniwala ng mga Pilipino, ang paru-paro ay isang senyales na nagpaparamdam ang isang namatay na kamag-anak. Sinabi ko sa asawa ko na baka dumadalaw sa akin ang yumao kong lola. Hinugasan at binalatan ko ang kamoteng kahoy at saka ginadgad. Ito ay matagal gawin, ngunit ito ay napakasarap. Ang katas ng kamoteng kahoy ay medyo mapait, kaya kailangan itong pigain. Pagkatapos ay nilagyan ko ng gata, condensed milk, kaunting asukal at isang kurot na asin. Upang mapalambot ang dahon ng saging, kailangan itong painitin sa apoy. Sa ganitong paraan, ang mga dahon ay hindi masisira at hindi madaling mapunit. Ang nakabalot na kamoteng kahoy ay kailangang steam halos 1 oras. Ang dessert na ito ay perpekto para sa tsaa. Как будто с желатином что-то приготовлено. Вкусно. Национальное блюдо. Что-то нам стало немножко с Дарлин тревожно за Дениса. И мы сейчас поедем снова в его апартмент, в его квартиру. Посмотрим, как он там устроился. Потому что чувствуем, что он нервничает очень сильно. Чего-то боится. Ну, понятно, переезд в другую страну, другие люди,
все это очень страшно. Здесь вообще не принимает телефон. Вообще его нет. Да? Просто нет. А. Ой. Вот, ну ты видишь, какая здесь атмосфера. В общем, что-то не то тут пошло. Тут пошло не то совсем. То есть дети прыгают, все бегает, кричит, орет. Вот. 5 часов обещали сделать замок, ничего не сделали. 5 часов обещали сделать душ, уже за 5 часов тоже ничего нету. То есть на самом деле ситуация очень. Ну видишь, сделали как бы, да, но это все равно вопрос не решает. My work will be in evening. Do you understand? So it's noisy, it's not very... We are inside, just tell. Isang araw lang nakatira si Dennis sa kanyang bagong apartment ay hiniling niya sa amin na humanap kami ng bago niya matitirahan. Napakanipis ng pader ng apartment na ito, kaya naririnig niya ang halos lahat ng nangyayari sa labas. Hindi siya makapagtrabaho ng maayos. Isang culture shock ito para sa kanya. Nakahanap ako ng isa pang apartment sa Tagum City at tinulungan namin siyang lumipat muli. Sa unang palapag ng gusali kung nasa naroon ang apartment na ito ay mayroong isang laundromat, karinderya at panaderya. May malapit na ospital at 10 minuto lang ang layo ng city center. Sana maging komportable si Denise dito. С интернетом, вопрос с интернетом решился. Найден нормальный провайдер, который работает хорошо в этой области. Ну, Значит, тут все хватает, так кухня, да, ну, в принципе, то да. санузел. Molinex. Redmond. Вот эту штуку положил сюда, чтобы глаза видели, что что-то здесь не так. Потому что вот здесь я постоянно, Борис Павлович, вот так же, как и там, короче, вот первые дни я просто здесь летал в этом месте. Ну как тебе вообще, скажи, ощущения от Филиппин? Ну, этот район именно. То есть наши города маленькие. Вот, ну, я беру Тверскую область, Торжок, Лихославль, какие-нибудь такие. То есть вот летом зайдешь туда, посади туда пальмы, вот все то же самое. Кроме того, что тут очень сильно развито вот это мелкое производство еды. Вот тут оно очень повсюду. Вот эти мелкие магазинчики у них, то есть как бы ты идешь, и тут эти стоят деревянные хибарки такие. Вот, и, соответственно, там люди могут торговать. Вот, соответственно. Вот вчера я, кстати, был в гостях. Тут одна женщина как бы со мной познакомилась, сказала, что как ты тут один, я твой друг, сестра. Там, заходи в гости, познакомилась сначала со своей семьей. Вот вчера я заходил, зашел к ним домой. Вот. Ну вот жилье такое действительно, ну, для этой полосы нормальное. То есть там щели, конечно, все не плотно, то есть все такая вот как бы обстановка. То есть провинция, вот этот райончик, это вот такой наша провинция. Но могу сказать одну вещь. Вот зашел я как-то на днях, чуть дальше прошел, ну там тупики вроде, думаю, по виляю, похожу. И вот там уже интересно. Там просто настолько много красивых, ну там стены, там как-то, да, люди облагораживают решетки свои, вот эти вот, как не решетки, а как заборчики там и так далее. Ну просто красота, идешь, как будто ты вот под джунглем каким-то, вокруг тебя там и орхидеи цветут, причем их много, там какие-то там куча больших вот экзотических растений. Кстати, стоит отметить, что Филиппины очень маленькие. У них маленький транспорт, маленькая мебель, маленькое расстояние умывальников в руках, маленький. То есть вот я стол сел, и вот куда мне тут раздвинуть, там стандартный был бы он такой, был бы лучше. Gustong bumili ni Denise ng damit at backpack. Dinala namin siya sa paborito naming lugar, ang Ukay-Ukay. Napakalaki ng tindahang ito. Hindi lang damit ang binibenta nila, kundi pati na rin mga sombrero, bag, sapatos at mga gamit sa kusina. Masaya kami naghuhukay sa tambak ng mga damit.
Nakahanap si Boria ng ilang bagong swimming trunks. May mga tag pa ito. Купили вещей, сейчас зайдем на рынок, купим рыбы, овощей, фруктов. Мама не может жить без картошки. Bumili kami ng isda at gulay sa palengke at umuwi na. Ang internet ay isang napakalakas na bagay. Nakakapanood ka dito ng mga video na kinunan sa kabilang panig ng mundo, makipag-usap sa mga tao, at marami pang iba. Ang mga nakaraang araw ay medyo nakakapagod dahil sa mga problema. Ngunit napakasaya namin na natutuklasan ng mga tao ang kagandahan ng Pilipinas sa pamamagitan ng aming mga video. At layunin naming ipagpatuloy na ipakita sa inyo ang pagiging tunay at pagiging simple ng buhay sa isla. Sa susunod na episode, she doesn't like her hair because it's curly. But somebody told us that she looks beautiful in her hair, being curly. Такая филиппинская баня. Здесь реально очень жарко, прям тепло оттуда. Вот они какие здесь горячие источники. Кто-то здесь уже готовит яйца, варит. The best what I tried in my life. Дуриан. Ехали мы по дороге, и здесь был камнепад. Упали камни на дорогу, и мы, похоже, наехали на какой-то камень. Бетонная дорога закончилась, и мы едем практически по речке. Жизнь в горах.